Чалахай ифтының арлық көрік жілер. Студияда Артас Кынзычаков. Пюн Хосхар айының тюртінжі күнінде веб-узының күні танықтылшы. Оларының тоғыстары сұлтанды пүс сайтарының, қалықтыр сеттерінің, базы мобильный балғалыстарының тұзалын шабыз. Веб-устары ол программистер, дизайнерлер, базы пасқы-пасқы тоғын жылар. Алғыстып шабыз прайзын кем веб-узы болып тоғынша. Пыстың чонның алыптығыны мұқтары, кипшоқтары, пазы тақпақтары им пастыпылы чарыха 151 жылмының алынды сықыныр. Оларны саблық тюрколог Василий Васильевич Радлов пыстың черзер келіп өбекелері пыстың чип Германияды немец тілінің сығарған. Үр немісті путоғы сқатып шарыхы сығарылған. Аны амғы қақас тіліне келістіріп, базы пастағызына, орыс тіліне тілбестіп темнен Хакниялінің ұлығы науқы тоғын жезі Евгения Семеновна Торакова. Пукелькім тоғыз президент грантыры Чиндызының полызының сұхын. 156 жылмының алынды пыстың черді чүртуғы бөкілер біз қайдық тақпықтыр салжың нарын, қайдық кипчоқтыр пазалыптығыны мақтыр чоқтыс жың нарын, біз сағым ойлы пунады сұхын кенді пастыра білбалар біз. Адыл чауыл, алтын зархы Сибирді пазы сунгар жазыларынды чүртуғы чонырның литература көрімнері. Пасты Пучинды Германияды 1866 жылды сұхын. Аны ол тұстырды бұ черлер жәчөргін неміз кізі чип демнен. Аның ады Фридрих Вильгельм Радлов болғын. Алы пысаны Василий Васильевич Радлов шлепілчеп салы ескіпс. Кем ол андық болғын бұ көздігінің пастағы чардығында нандырғы табырзар. Василий Васильевич Радлов, хадепіз пілчепстер, я ол 1837 жылды Берлинді жүрен. Нема жүреннің ол немец болшайы. 1854 жылды ол нема Берлиндегі университет зергіші, нема философия факультетін зер. Анды үгірін жеткінді ол нема попстың нема істезілбен түрк чунырның тілерінің істезірінің ер сағыз тұтыпсыған. Тілер үгірінчің, Берлинский университет ол үгірінчің қыдат тілін, манжур тілін, Турк тілдерін, базымол тілдерін. Вот анын үгірчіз болған профессор Вильгельм Шот. Ол аны күштен іскерке шонарды істезерке. Анын түрктарынды күштежім, татары тежімен, орыс тілі, орыстар. Вот анын ары ол Россия зеркесіше, Петербург сар анды. Анын Мейндорфаға шоқтан істезік жүрген болған барын Сибир тіскіні ол барығы неме Барнаулдар. Ол Барнаул центр болған неме. Мұнда Алтай жерінде көп руда андағы немелер горный округ болған. Ол анда центр болған округтың. Вот анда ол үгірші болып тоғын сұқын. Бұл герман тілінің үгіршің. Базы латин тілінің. 1859 жылды Алтай неме горный училищесін Алтайды неме тоғыны бастан үгірші болып. Нұға ол келіпсікін неметін ол келгінді жы неме зері Россия зай келгінді ол чит доктор философия ұжы болған. Ұлығы білістік аның неме қайды-қайдар мұндық шоулы асық болған науқыға. Барнаулда чүртіп, чет неміс ұчуны чағынғы чүртіп жатқан прай чонырны науқы оңдайының істескен. Аның ол экспедицилер шолзаңы іштіржен. Ол шоқтыз болған, Питерді болғанды. Шолзаңы аға түлі жүнгер пұрмың салқовы, жалығыны. И база шетуш салқовы. Шылзаңы по экспедицияларға. Ол шайқызын бұрай шылзаңы істезік апаржын. Там пастағыны ол Алтай жонды істескен. Тілерін, олардың шұртыстарын, қайды шұртып жөндер, кейбірлерін бұрай пастағылығын. Аның 1860 жылды ол сағынсығын бер келеге, пістің жерзер. Аның ол келген
Постарын ол Барнаулдың бишкісе барған бие суқ же. Аның келген лебед суқ шоризар барсыдған. Шоризар келген мадыр суқ немедер. Ал инчал ма суқ? Суқлар, мұндық суқлар жоқ біздің мұндық. Ну, я суқлар жүрдімдер. Аның ол гор тағлы шоридың келген мадыр суқзар. Мадырыл неге тартыпқа кірші, аның тартыпчы. Аның тартыпқа ринді салы істездігілер апарған. Аның ол тартыпқа жа түткен ағбын соға, аның ағбын соға жа келіп, ол мен соға апарған. Вот аның мен соғдың кемелік шүткенер қызылжырзар. Аның қызылжырдың ол барған Каңсықсар город, кіші город болғанынды. Аның агульс алдыр, аның андыры қызылжарзар барған. Аның қызылжардың барған үйс суғыларзар. Ақ үйс, қара үйс, анды шұртаныр қастар, базы қызылар. Олар дестескен, аның андартын ол барған Мариинск город. Ну, үрліместі піткен бұғын. Город, а мен алында ал болжын, кейіске ал. Аны городқа айлындырғандар 1856 жылда ол алды. Аның сығар ол томыста барғысын. Аның томының нандыры барнауылдар айлынған. От андық шол болған аның. Сағым піс ол тұстағы 1856 жылмының алынынды болған Чорхтыңар, Радловтың артысылған пүчіктерінің піл болчабыз. Бұтоқс из Сибири дұлшы. Ол әні сұрғым лейтчікті герман тілінің ауыз Сибириен, Сибириен, из Сибири. Қайтығы жылды? Бұл 882 жылда болар. 84 жылда болсы шықпа. Әні сұрғым. Шоқ те керек ол үйнен мұнды. Біздің бұтоғысты тілбестілген бұл мұн 989 жылдылы Москвады сұқын. Мұнды еледі кезі тоғынған бұл текстердің. Бұл олға қозым етілген бұл науқыға. Сибирдің адыл шытқын кенді де онағыда қығырық жа. Бұл жерлерді чұртығы чонырдың ар көп чапсық біліс табыларға чарир. Пістің чоның ары үйек иледі пазық бірғын. Итсі ол пістің жерлерді бірлі чайғы болғын. Мен сақшым, бұл тоқсты ол қайдық деда бұлзы бір чайғыға көп үйтсі ол. Пістің қайды жоқтергі амғы түсті әнжі көп тоғын мен жылар. Я. Пазы бу аны пасқынның, пазы бу книга сығырының, анды песшылы иртпырған. Олға табырғы. Пыстың амда чыларына чатшызы сығарыл бен немелер. Амынды ол бұлпыршы, немай, чүйіп сұқ, аның қысқы тұстарында барай камеральная работка дапшылар. Ол аны бірай пөде пөчеке де кемістіретші өткін болыр. Анар Радовты тоқ жылдың ұндайын білгінір, аға қайқы жыңыр, олуға немі күстін жың, екеп тоғын жың. Апу экспедициялар тұзынды, анды аға өз түрчас өзергілі кесі жылдың сұтқыларды. Ол демет көп тоғын ғын. Ол күнерті гимназияды тоқ жы, уроктар апаршы, ебзіндер келізі мұндық тоқыс апаршы. Базы бұл жерлерді жүрген пасқы ұчонайларының хринді Василий Васильевич Радлов ол тұсға Алтай пазы пасқы түрк тілерін өнетін үгірінген пазы қайдығды сенді оларыны оңар шытқан тіл алыс бол шытқан кізі болған. Этнография сәрінің көп тұн көп паспан ол. Аның алынды жүргілері көп етсіғанар. Месе Шмейтің бастазы. Вот поставил Петр Анны с Хантибирзер. Она Мейлер Купистелган, Мейлин, ну, герман ученый Лар Купистелган. После ученый Чокузе Манде, Орстар, ну, Ангар
Германиядан қығыр жаңа. Швециядан, ну, андық ученыйлар. Вот, аның балас күпет салған этнография сәрінің бұрай жақсы басқын. Оның дейкі ғады болған біздің жерде. Аның зоның күп қозы месалған Кастрен, фин, финский филолог. Жоқ деген керек ол күп қозым нұға еткен. Ол тілдер үйгір жан. Ол сағынтыған финдер біздің жердің барғандар андар алдыры. Базы Алтай сәрінің базы мұның сығары. Мұнда тен родины олардың. Аныңар ол қынып істескен. Ой баларды. Ол күп бізін. Вот. Ну, күп тоқсы елді тұған. Ну, қажет ерген. Кастренің алынды ученыйлар олар тіл білбе жәңдер. Аныңандар, ну, талмаштың, переводчиктың. Тұзалын, ну, пассажирлер қаде-қаде. Ну, ұрты сабабы білкес жол. Амынзы, сын ученый, филолог, аңыз ұрты бұрай паз болған. Қадық. Қарықастардың, қойбалардың, тілдерінің бұрай. Бастағы ученый болған. Орыстының сравнительный грамматика задолшы. Түркских языков. Ол бастығы жы болған. Аның. Радлов аны бұрай стезірлер алынды. Стезірлер алынды ол бұрай, тоқтат бұрай үңгірінген. Андық ондай бөзім ұшонайлады. Мұның алынды жоқымды Кастрен немі болғыныр, я немі аның ары шоқ тапшым по пістің тілеріні істезірдің, пістің шонырының шұртызын, тархынын, я тілін тілергі ең напасты пістің немі Сибирдер ұлдыры немец тіркелі жаңнар. Аның ары немі олар хади немі ісшеңнір, я по немі идих немі по тілерді хади ол тапсығылыр істіл жаңнар, олар аны иди пасалырғы күстін жаңнар. Аны бүде танықтызы, я нема по нема олтуска ходи олар нема по тохстарны пирсаганар мин сахчам нема уга күп тузолор немелер анда пария уга нема при тапсарларны олар пилбин ходи тан хтерге олар ходыкта нема знак типстер турхсал жанар жи чанын сонда нема пасал жанар но нема олар анын шо нема тан хтерге иткен нанер я анара нема олар ходи нема пил пүшпол жаңнар хади олар ол тілерін орты берірге күстін жаңнер неме мен сақшым оға чақсы тоқыс апарылғын и неме тұзалық тоқыс болғын амғы пістің неме істезік жілерге неме оға тұзалық неме керек тоқыстыр. Ол абрасыны да сарфсқынды бүде күргінді мен аны үнетін істеспем че неме хади Евгения Семеновна тоқчатқан түсті преді неме мендер ұлдыр айлан жаң бұл тапсығылар но неме танықтап жатқан хади сірір сақы чезер аның бүде неметкінді күркелгінді бұлған андығы ненжеті хаты Евгения Семеновна хаты шоқты зырға келіскін я бұрай ұрты бұрай келістірі пістің тілге келістірі ол тапсығылар бұрай берілбірт тұрлар. Аны Евгения Семеновна неме бұтоқысты ичеткінді амғы тілге келістір бірай пас алғынының. Василий Васильевич Радловтыңыр сын ученыйдыңыр шілі чоқтызы пазы пір хылин танықтып саларға керек. Ол аймық басқы кертінстерге сабыл бұжан, позы католикте болзы. Анзына мындық көздім, ол позы пас алған. Ким Радлов ол кертін іскеренді неме болған қаде амғы түшілір толерантный жүргізі. Ол бозының анда пөчіктерінді басқын асқысты болғанды бір семьяды болған. Ана ол семьядағылыр бұсын тұқтырдың бірай образтарды сығарып сығыныр. Аның образтарға базыр сығыныр. Ол түші наңмыр болған жаңды бір жас азыр одырған. Бір жас азыр олар образтарға базыр сығыныр жа. Аның ол неме Сөбіренің базынан сұрып тұра, сен сұнып еде кертінші зама. Анзы аныға тұптыр. Ну, маға басқы зачо ол кертінші зын, сен кертінмен жызын. Ана түген зы түші, неме күйттік күлін піскін түші, образтыр дұпыр саңы сұнтыға сұғып сұған. Аның радусшы соның ескім түші, ол ұлық қам болтыр. Ну, сұрып шызыр, радуф неме қайде чоқтерге.
европеец, она по орс, кибызырну учерщиткан, она рано идёх сарынан полырлар. Нема орс, чем. О, поза, нема сарых састыгы, кюкарықтық, пёсик сынығын скачек, ну, нема пөтістігі болған, я. Она рала, она тіпші, мен тіші сезіне жегімін тіші, олар педе худыға пустарыну нема кертіністеріне тұтыншылар. А хажан пасқы кізі келізі, олар нема худы образ тұрсығар болырға нема көсішілер жеп батыршылар. Ну, анды да бүтістігі бұл ол түсті прайзылы күріске түскіппен ырзы. Бұл кем анды өсімін жа хакас олар соуыны түскінір 1880-шыларды. А по Радуфа про нема про музичес автоно сшилда чурган на награнда. Пиди крис кет скуну расханах полнор. Күздігінің екінші чардығында Радлов пыстың чырзер келгінді хайдығы неме орынғанын пілбалар зар. 156 жылмының алнында чону пысқайды чұртанын, хайдығы оңдайларға тұдынғанын, учоны кызының пычықтерінді басылып барған. Күнгі күнді хакас тілі хайди пылша. Хайди пыстың литература тіліпші. Аны піске шоқты пірір Хакасиядағы үгірөтшілер ұзын Тилетчен институттың тоғыншызы Надежда Ананьевна Мамышева. Сағымғы тұсты чейттерге чаячы тоқыстарыны басқы-басқы оңдайлар хостыра читірергі керек санапча Хакасиядағы үгірөтшілер ұзын көтіржен базы Тилетчен институттың тоғыншызы. Дөрт жылмының алнында бұл институт Хакасиядағы писателер прегізінің хады писателер олғынырға тыпшапсық чөрім ертіргенір. Бүйін піс аның салтырларына төстіні Хакас литературызының таңдағызының аршу қапарырбыз. Проект үшіл ертірілік я. Ам бәде көрізі тұс ест барыпсты. Ан соғы жылы ағып. Евот ам көрізі я мұнды орынсыз барғанар. Аймақ басқа кізілердің хайдығы да немі хыныстары, хайдығы да немі хыншатқын көңілері. Мен оларын адапшам үгіретшілер, өнінді литераторлар, орыс литературызының, хакас литературызының үгіретшілері. Үгіренжілер, сарбақтар, олған ұзақ школларды үгіренчеткен. Пазы писательскі организацияның членері. Хакас писатель организациясы. Неде көгіретшілер арызында көп чылығылар, семинарлар болған, анды олуқ сұруқ тұрғызылған. Хайди пүйінгі күнді четеліні хос литература тарттырға. Біз қыртқапс 2 хати, 15 жылда, 17 жылда Москвадағы университеттің доцентін, Хакасияның олуғы профессиональный нанжызының, пістің институттың олуғы нанжызын Елена Станиславна Романчеваны. Елена Станиславна Романчева ол полша өн автор, өн методолог, сағымғы стратегияларды басшатқан. Хайдин науңдайының қығырырға пүнгі күнді, шибірге пір шүз шылды книгаларыны. То есть электронный оңдайына қығырарға, аймақ басқа форматты қығырарға. Елена Станиславна икі ғати пістің прай үгіретшілерді, литераторларды Хакасияны үгіретшілерді на методологияға. Үгіретшілер маңынан ғанлар бір түсті үгіретті бодырға, оларды аптерге на технологияларға. Күскізін шылы күнірді я, тасқар паршетсі, өнінді центр жи, шетінкені орымы жи паршетсі, біз ол бұ литератураға шарылған памятниктердің хостерін хринді я паларды көршепсі. Олар анды я, немі концерттер, немі ойынер естішілі, театральны ойынер, вот ол флеш моб технология. То есть, үгірчілер паларын алшалар, и парта кесінің сарфшалар, тасқары. Андық технологияның пүнтухча прай кедеркі школылар. Сағымғына ескіргілі культура тұзынды, интернет тұзынды пістің читтюл, тексі телекедегі читтарының піртін халерға керектіп, Россиядағы үгіредік оңдайын кедеркі үгіредік оңдайына чағыны чалыр, тіпше чон үгіредінің атличнігі. Бұ Хакасиядағы писателер олғынарға адылған чөрім тізін чақсы көстігін. Пыстың чей теріпс олына халық чұртыстағы культурады чыдырын менжелер.
кедерка хазналарда чушта сыны пасхы, псты олух чолжы күсті папаршылар. Аныңар читюльны оларның үгредік оңдайларына көніктіршелер. А пстың хазна стандарттары е пастырған ноғадыңар тегініс барырға. Информационный культурный олжа олар ол алынжи болбыз. Ол пысандар уже кірпірдіз. Аныңар пстың пір хайдығыды информационный шазыды шутып шазыз біз. Пырай пілс асық пстың хайдығыды тудулар, хадығылар, шоғылар, тойыс хайдығыды границелер шезе. Піс ам пір поледі шутып шазыз. Аға күстіпші интернет, аның пайы, аныңар мензаңшамам технологиялар, олар пісер ұжы келшелер, алғым келшелер, алғым келшелер, аға тоғырлындыға шарамыз сағатшым. И ол технологиялар сағым пісер келшеткен, ол піске болаға керек полысшылар, бірай сарынан полысшылар болаға керек, ол санды хакастелін, бөзіксінде пілергі, үгренергі, и хакас литературызын өтіріп пілергі. А біздің же үйлігіс кінегінің немі шарымы кінегілері хакас тілінің базылған кінегілер болған. Шарымы, значит, орыс тілінің, шарымы хакас тілінің. Аның андар рюкзачоктың үстінде шөргенер екі рюкзачок. Бірсі хакас кінегілерінің рюкзачогы, а бірсі орыс кінегілерінің рюкзачогы. И пырай марығларыя иртірілген идек екі тілінің. Че хакас тілінің пазылған тоқыстар, ас болған түпілескін писателер олғынырға чөрімнің ұстығы жызы. Ашырғысты еде арылыс бұлбен қалғынлар, а хакасияның школылары, мне по комиксты, але манга дәлше ол литература оңды ее, олар нұпырай уже алты паршылар, олар нем алынза біршелер. Пырай Ағбын город, тағы школлар, Ағбын пілтірі аймағындағы Баграттағы школлар прайда тексе неме хакаси арылысқын. Даже Арджиникидзе и Шыра районарына келгенлер неме тоқыстар. И олар парфысқыны алыныңзары, и олар мұнан-мұндар ұзор ұтшалар, и теріңнен тішелер пілістерін. А сағатшен хакас школларында аны хаты бұқ ертіріпізірге, алынжи семинарлар истерізігі профессионалны үгіретшілерді қады. И оларды қады прямо үгіредігілерді, өнетін үгіредігілерді, үгіредірге үгіретшілерді. Хайди бұ хостан текстердің тоғынырға, алай бі пасқы сарқтырдың тоғынырға, пасқы оңдайлардың тоғынырға, на технологиялардың керірге. Бұ литератураны үгіретшісі. Ол прайны мейтілші немен үшін. Хакасияда тоқ жатқан писателдердің, поэтердің, шайып жатқан произведенілері, үгіреншілердің арызында олар прай таныс болсындар. Олардың аттарын прай үгіреншілер білзінер. Пістің хакас литературазы өңінінзін ол аны үшін етілші ол тоқыз. Менің сағызымды. Піске тоқыз хостыра хакас школаларының пірсінді боларға келіскінді, литература уроктарын 30 азыра чыл апаршытқын үгірічінің чоқ алызып, читар амғы писателерінің хостоқыстарын хайди хығышшаларды пілергі қынғам. Ақырсымның сұрғы тұсақшы мен бұл сұрғы дәсірінің сұрғыларыны. Халғын жетістерді хакас тілінің, хакас литературызының пусалын жақығырыр оңдай балырдың ары бар сұқты. Ебді күстен менжелер қығырығы етпенжелер ол аның оруқтырды дәбістің ол сетіксіністір ақырсымның сұрығы ол пістің. Пістің қын менжен бесәтілі бір бұл басқа керек болғанна писательдің қайдықты мақтығылық зарилары бар, көздімлер алар, андығы произведениялар бар, болғанна произведенияда табырға жарер қайдықты босқа керек немелеріне аларға. Че күстінші біз школы сенінді біздің бұл классиктеріне Василий Андреевич Кобяковтың произведенияларын, Николай Георгиевич Мажаковтың, Михаил Еремеш Кельчаковтың произведенияларын школыда оларға, сирцаларға, школы соның екіншіністі оларының қығырыры.
анаңар школы де күстінчеп солардың программа хустарда шеттіріп алырға. Олар базалын тұтпас, бастарын тақалар еді, үгірцеларға тіп сіретчепіз. Ол школыны өргізі чок үшөрімні, мұна андары ұзор атқан болзы, келізі шықтып сақшым шары жарысшым. Ол сақсының пістің школдағы балырда таңызы шықтыр, оларына тоқыстарының. Чоқтерға керек сағым прайда школыларды керек бір сенді. Олыңа чұртысты да хости пазылған чоқтарны, кебілістеріні біз қығырбен сықапыз. Анаңар хост литературыны аймақ пасқа оңдайларының четірзі жақсылап олар. Мен екі қате шоқ тұтқам базы немі опытын өлескен по проектің ері. Тывады наука практикалы Россия сенінде ертерілген конференцияда. Олар аның матып аға шапсып, олар идек проект басықындар. Адып салғандар олар педем. Туваның писателері олғанларға. Мен сағчым немі шариғаны ұзырадырға. По түрк шонардың писателердің арызынды. Міне мұндық проекті. Ол болыр регионлар арызындағы проект. Алтай, Тува и Пазахакасия. Бұд андық шола аның бар ұзырадшын. Ше, писателер организациясы анды немі үткін ғайынша Юрий Анатольевич Иванов. Ол по проекты тастабинча институт аны тосылған 2 жыл как. А Юрий Анатольевич аны зұрытча. Иоланы город тағыбында апаршы, пазы Саяногорсты оланы апаршы, и басқа да город тұрды. Кенді ең чақсы нәнже сөстеріні ұндубин, піске хос литература аудайлын тұрырға тұс табылзын. Читерні ол кереке прай пар оңдайларының көніктірірге. Хости пазылған чаячы тоқстыр, сағыз көгізіпсті алғытча, аймық чоның писателерінің танысы, ол чоның әр көп біліп, әді анырхас жолы, амыр чұртыс өзіні салылча неміз бізі. Амды пюнгі көзді бұстозылша, чалағай көңілік болыңар, тоқыстары түзімнік барзын, таңды боқтыста тоқазыр біз. Аным жоқтар.